Chomna ketok Lokhimon adovan Sertalin Katalon pen pachetondunsi Chomna ketok Singbe arong along phli dovan longri ningkan sek ameipi kepamanpon. Singhason lapen Dhansiri chikoi not ahoi Longnit Borjan adunghet kedo Chomna ketok Singbe arong kedamtang 1973 aningkan ahut pen don 50 sose ahemtun arat amekar chingrumpet pen rong chokim chorangsi kachoboche nangpangthil bom vangbomsi lapen sonsuri akesung keboi do-an avol akrem okpran keso ke-un-e solsal molsal lamki lamphong mintor minsit kedo-an akesung pen kachepajok thekji aphan Hemphu Lokhimon ahirjume pen joike joivan kelongji aphan milur methek kangthir tam tulusi mil ipu vet pen kachardom kachardi adovan kangthir mate Hemphu Lokhimon dovan pusita Chomna ketok Singbe arong along kimsi pangnidet. Lasi pining an 2025 aningkan Phaikuni achiklo niphai 8 arni anke ningkan 50 arta kechok Chomna ketok Singbe arong Lokhimon dovan Sertalin Katalon amei pen pachetonsi phli dovan longri ningkan sek ameipi kepha pusi tirkam amei chunbang Borsing Ingti ahin pen pherangke athengno lamthe nangpachini. Manja pen Dilip Hanse report, News Fast, Karbi Anglong. Birat Chomna ketok Singbe arong aphrang ke Honmamon lapen Singhason aduk mane akingkir along kedo Suki Rangso adim alongsi hadak rong dolo. Hala dak kadokave don 25 do. Don 25 hala dak isi adovan dolo. Lapen aphi abang avur asapso kedokok ajoine amatsi kurpo abang chevoiju pen aphi nelitum hala dak Suki Rangso pen dak Chomna ketok Singbe arong rong nangkimpo. Lasi ladak kevang abangke ningkan 1970 aningkan, 1970 aningkan si dak rong nangkimlo. Lapen nelitum dovan kekim abangke 1973 aningkan si nelitum dak dovan kim pangchenglo. Pining an ke ningkan 52 an keplenglo. Te 50 si nelitum Sertalin Katalon nangji apotlo seta nelitum la asapso Kuki Karbi lapen ason ason aron amei kedokok ajoine amatsi nelitum Sertalin abang pathichetlo. Ta non pini abang patumi aning kesam pen nelitum Sertalin chenglo lapen pini tolap pen nelitum anam asai seta nelitum klemponlo. Non abangke phli longri dovan, phli dovan longri angkang amei non nelitum amei dobomlo. Lapen laso amei judetlo pulo tangte so-ar chingri amei atum pen ta amei dopon. Lapen aning kesam, amane ani tili baji 3 pen abangke riso ejang atum pen puthot kachepate asai nelitum dengponpo. Lapen la tangdetlo pulo tangte aning kesam baji 5 apor pen abangke dak dovan along nelitum ro chokponpo. Adovan abangke Dolamara do. Lapen pini alongri abangke ladak Japarajan lo. Kethom alongri abangke Kokila lo. Lapen phli alongri abangke dak Rongnogor. Nelitum longripi angbong pen nelitum dak abangke phli longri adovan angkang lo. Ladak nelitum kadokave dovan 50 do. Nelitum phli longri angkang abang. Si nelitum aprogram abang pini abang aning kesam baji 5 lote kangtonpo. Adap baji 3 apor pen nelitum kangthir methek Sertalin apharman aphan. Lasi Sertalin apharman aphan kangthir methek pidet pen pulote ako puthot dak dovan along nelitum kuru aphan ruak chothupo. Kuru aphan ruak chotangdetlo pulo tangte nelitum abang Sertalin aphan telong iloji baji 7 pen baji 10 angbong an kedamji ke dak dovan pen ha Longnit aroi, bojar adung Longnit aroi lasi nelitum telong ludamji. Nelitum telong pine seta sonse laplo. Nelitum telong kelo alam ke kakalalo. Nelitum ningkan 50 angbong nelitum la dhorom keklem, kesung keboi, Pamun kadokave nelitum kechok, keklem kechok kechokche pini kelele kadok-an laso pen mintar minthin laki lapu kadokave ason an kepajokji. Lasi laso atelong nelitum lupon.